bienvenidos. Muy buenas noches. El Peñón de los Baños, la dinastía Perea. Fascinación. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente Vamos a hacer de eso una noche muy especial. cambiando mi manera de pensar. La de tango. La En otra este baile de feria anual. Todo el mundo bienvenido, señores. en el silencio, Vamos a iniciar bonito el en programa. el silencio. Al estilo y a la manera de la calidad. La música que mueve a México. Caminaba yo entre la niebla y la ciudad, Ajá. por calles frías y desordenadas. Llegó mi gente de San Francisco, Acotlán, Star Plus, Y yo mis ojos ese Pato Lucky, para Punky Calaco, ese Torito Quitadito y el Ranas, el Donas, Calami, y la veo en allá. el Sale el primer torito de la noche. Gracias Vamos a darme iniciar. esta nueva oportunidad y esta evidencia. Mandamos los primeros saludos. Algo de Por reflexión. la tierra caminaré, por el cielo volaré. Hoy te doy las gracias, Dios mío, ponerme del camino a mi gran amor para la pequeña Miriam. Hoy, con sonido fascinación, 3 años de puro sabor, verdadero amor. Pollo, con mucho amor, siempre estar luz. Ajá. gente que hablaba sin poder hablar, San Francisco te quedan presentes. gente que oía sin poder oír, ¿Cómo dice? y un sonido Este saludo se pasa al gabacho para Huizca, no puedo oír, para el Huizca y las locas. sonido de ¡Ay, las locas! No, también son locas. ¡Ay, el Lucas! Venga, otra vez. Llegaron los guerreros de la Reforma. Colonia Guerrero de Peñasco, Tlaxcala. Ahí está para el güero. Allá en la Caracoles. Salón Lázaro Esconguero, Fastidio Loco. Delicados y huevones. Hoy llegó Producciones López. ¿Cómo dice? de sentirlos como hermanos, Vamos a iniciar por ustedes. Saludos al gabacho. pero no podían despertar. Tanta mi gente de San José, California. Saludos. Nueva York. Un día en el Para Víctor Manuel Flores. Alias el Peter. Para Producciones Castro, Nueva York. Aquella luz era Ajá. Puros Invasones Forever. yo les grité Mira, ya llegaron. Por Becerro. que la verdad allí no estaba. Échamela para atrás, échamela para atrás. Cumbia. Ahí va. Esta noche para la comisión organizadora. Sí, señor. Échale aquel Lima. tal vez más, Ernesto Gallegos. gente que hablaba Alejandro Morales. Adolfo Jiménez. gente que oía sin poder oír, Ajá. y un sonido nos envolvía. Esta
Esta noche mandamos saludos para Vidal Lima. Échale para mi tocayo Manuel Torres. Adolfo Jiménez. Para Miguel Ángel Rodríguez. Hoy vamos a iniciar. Los toros, la lluvia, las recaras. Vamos a empezar para toda la familia Bello Pérez, allá en la Guerrero de Pellasco. ¿Cómo dice? Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar. Hoy festejando nuestra Virgencita de Guadalupe. Sí, señor. La banda de Puebla. Ajá. Pero no podía. Esta noche ya nos acompaña César Pérez. Saludos hasta el Gabacho, sí, señor. Próximamente de regreso a su pueblo querido. César Pérez. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran. Puro sentimiento y sabor. Y la verdad, Ay, qué sabroso lo bailan esta noche. Venga. Hoy le damos la bienvenida a mis ahijados Star Plus. Ese pato para Lucky Rojas, Calacas Punky, el Gitanito y el Rojas. Sonido Universo, apoyando a Colombia Chiquita. Familia Paredes, La Escala. Entonces los quise ayudar. Ajá. Quise sentirlos como hermanos. Quise tomarlos de las manos. Pero no podía despertar. Qué bonita cumbia. Ni entender. Esta noche para los guerreros de la Reforma. Siempre Dinastía Perea. Sí, señor. Pura Tlaxcala. se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Salud para José Zambrano, hasta el Gabacho, por familia presente, gracias. Y la verdad, allí no estaba. Que los profetas no son luces de neón. Y que Dios siempre habla en el Desde el Peñón de los Baños, la dinastía Perea.